Itu permintaan dari lapado kami lapana arjuna dosin narane barapi Nikola de Abdallah di lama kini tukang silawai dicari kan bini. ilanan jano bian ngadiga di biala jano asal lapana piti Apuliano itu nama poligami saudara itu urusan polisi. kalau urusan donal polisi latan tu bakurang dan bibadil tanasi Osati wahani marasayo kanai kaki ulade badana aco batapua bini. Karano kito na bisaramanahan diri bulan Hindu onen nalalaga padusi Osati kinaki kasih dan beramai lagi milati bodi masuk ke bajai. Para baca mukasi ionelah sampai di barai balai ada di bola di pantai. Ibarai manyamu aningan nalagana may ayam lalago walay sayo lamare pai Orang galajai baru alancai bunga pakatingga jogala balarai. ay kami kapola lare lare kontai yang tapapilo de kami are kasampai Otai lagi ke orang isiko iko imana dari tukang curito. Lai bapa nambare iswalane ko ado siliba silawati yo balasanori ko Pasal kami kedua lada pasang nyola doa lalu pasal lada kedua. to indah sampai angin rasonyo kaburo tapang lare masalah kayo Nangolida sampai bil purong rasonyo layangkan sore kasopiro uto. Biya tara pelo walau da somalino dalam modal lamber pasti inyola katibo Onda sampai derure rasonyo lalu ila kami ke rumah tanggo. sinar para pilku membarengan tampilnya Alam arto narisigal ang lalu kasino. Isa Allah kami nalamanari mo Nukla ang beda kami Dinaman ang nuko Kalau ia balik
Kami